toppettun. Ecche ami je, ami ecche agedi dangu Rajiv Chakma, Kamalanagar 4, ta gorot ecche ami daga oye. Te ecche ami ecche di karonan olode apology letter. AMSA Association-e ecche apology letter ekkan de oye. Se apology gano belai ami ecche tara ugure, tarattun interview ami lobong. Se interview an ikkine ami lona suri guribo. Se, before that, ami bek jonogonunottun ami request gurir, ama loge tumi somar bodi thebatte. Ami jebong ikkine sumi bongoi. Obo juju bekkunore, ecche ami Chakma Chronicle toppettun toma ugure ami hi karone tumi ecche interview lobong, te hi karone tumi ecche apology letter ekkan lekko sunni, te se bela ami ecche tomattun hoyekkani hoda pijor-dar guribong. Se age ami tottun hoyekkani, hi hom, tottun hi hoda, hi odicchoye tui ecche apology letter lekko siyen ami tottun sunibar sebong. Acha. Thank you. Hinde Chakma Chronicle. Tomare je mollo egattorana bekkunore juju. Se loge sen detail hobar agedi jidukkun amar Changma jat bei geni guni, jidukkun amar society, Central Chakma Mohila Samiti, Central Mizoram Chakma Student Union, Central YCA, ar igun do dangor dangor ama jado sodosso, aro jidukkun aro onyo society agon bekkunore juju, aro jidukkun intellectual person agon, ma bon, bap bei bekkunore benne madan juju. Te apology letter anor question anor olode je amar ekko WhatsApp group elo, se WhatsApp group olode ijebe funny sanne, funny mane siyot ami ekko hoijon manuj agon do siyeno hobor nei, mane groupot hone somibek, hone hi hobak, hone hi no guribek, hono nittigini nei. Te senottun ekkan biret ekko issue uji jeyegoi hanni. Te last 26 January bile 2025 Ingreji aja sore ekko tournament don. Er agedi se iyebot groupot mane funny sanne ami bile ecche dangu Modhu Babu loi bile indi gelong, siyot photo udilongoi, siyot dilong, ami hundi jer mane, hundi bile ami picnic goriloi, hudu sport goriloi, mane ei dhoronor sini mane upload guri. Te plus aro je boiyer ekko fake account oi, se AMSA-bor belai A to Z hoyekkani likki ba photo viral guri di. Ekko iyet groupot onek hiju mane ei jai. Viral o se mane ekka bojongor onde sexual se dhoronor photo sigun do ami sin bojjeyo nei obol, se dhoronor photo yo sot dega jai. Te se groupor maddhome do hone hi hor, hone hi no gore, hono thik nei. Te lastly je 26 January se tournament-ot amar participate goranar olode amar ekkan judo iye oye. Bile ami ekko jikkun agi, mone ole bekkun on time dege paribe. Mone ekko bekkun ami somajje. Mane groupot ele do jar loi je mane pare, se dhoronor gurinei hobolo gora jai, iye gora jai. Exact, amar e AMSA-bor er agedi mek sola mari pellon. Goda manuchun amok. Mane photo ekko edit guri don de ai. Te iyot description-anot do agede olode photo editing, solasoli, esa hosa sini bekkani guri pare siyot agede. Senotte mor rago no udi ba mui mo family-tun FIR guribatte na mui FIR-o no gorong. Karon siyot agede. Senotte siyen mui no morong do manje iye guri don bilinei. Te ikkunu main point-ot em. Hille hi karone ami press, se hagojchan ekka aro dede bahire niye sa. Hitte sen gocche je AMSA, AMSA bo shortly, AMSA bo shortly onek iye pajalamin 2018 Ingrejittun dhurinei se group-o solasoli guri. Group-o jai oi eje, jai oi eje lastly 12 tarik 8 mas 2024-ot ei sot de, ei sot baj. Se group-o amar hudu gelo, ekjone hulli, ami somajje somajje ai, Bansania babu. Te huline hulli se dhoronor gurinei, sot te ami solasoli maddhome guri di ai. Bile tournament-o participate guribo mane AMSA, AMSA. AMSA mane hi? Bas amar sang flag-an. Iyot amar iye age, property age. AMSA. AMSA gurinei first iyot elo. Te bile flag bile jekko ekko tournament participate bile flag lage bile. Iyot hintu service elo de first. Ne Solasolittun AMSA likkon. Ligilo ai te hi oye? Kamalanagar bolo matto practice-ot jeinei ene ene photo tutton viral oye. Te se lokke mane ama ma bonune ibe ekko dol nei ward ama jado idu. Mane igune dinei hoito je amar oi present dega jai idu. Nangani no din. Ekko A grade officer, mok sarinei mok lolloi, ekko bor doctorate manye ei gore, ekko bor leader-e iben gore, ubon gore, se dhoronor gurinei ekko neye nadong sayo gorer, se dhoronor guri onek ama somajcho mane se jinissan bej bar oye, por pagolo jinissan ai. Te amiyo mane iben ittur obo hoide seno ami babi no pari. Te ama ma bonune je tara mone gocchonde mane e sanda issue je association-o mane amare jatto mane ei sandagan promote gorer siyen ekkan feel gocchon. Lastly amiyo sittor babi no parinei iben oye, sette ami sino karone ami hille map makke di ai somajo idu. Te plus aro ecche, hosot iye, ubon dade se Jubi han iye gan, Jubi Milan iyot sade no te. Ekka. Obo se age mui ekkan hoda tomattun pijo guribar sangor. Je tumi hoyo e AMSA association-o tumi bili establish gocchode 2018-ot. Te 2018-ot establish guri gurai e AMSA sen ekkan service hoi, All India nahi All Mizoram Service Association. Te All Mizoram Service Association service hi karonor service tumi association hi main and objective hi karone hi babinei tumi service association bana oye tomar sen ekkan ekka amare bujei di parile dol lagibo. Accha. Sen olode All Mizoram Service Association-o hoi. Te ek dagi Solasoli moddhe All Mizoram Sanda Association-o hon. E se sandagan loi purinei mane ama ma bonune point-o ugure docchon de ami mane sandagan iye guri birini ai, promote guri birini. Te oi service association-ano point-o hoi do. Service e jabot ami hi gorir? Mane service ami do overall Bharottun ami donation no magir. Ami jara jara iyot friendship sanye gurinei iye gurinei ami tenga ba nije byaktigoto tenga horoj gurinei hi hi service guri seno point de do. E jabot guri hi ejire. Kamalanagar Rural Bank onek public-e harassment gora hedak, token hini pandi. Oito maramari oye tumi nijedi ekko sunyo, ATM bejon, se dhoronor mane complain eje. Se jagulukkani exact ami ei bekkune songothonno ami bara agede hune milinei mili district lead manager idu jeinei je mane hagoje potro sen ikko bottomane public-kune ikko problem solve no, problem no gotton, seno ami ikko solve gocche. Te dui, idu jara computer diploma gocchon bile computer-o dogan don, tara mane property hini no patton, ekko bile mane carpentry ham gorer, tar property hini no parer, se dhoronor manuchunore mane ami onek loan-o senne bebosta guri dei. Te tin, ei somoibot, thanda somoibot Toijong, Thega sinit onek bom, blasting, pani goda hajor goron, majchun mari han. Te ami hudu jeinei mane sini sor gora pore, siniyo ami bondo guri di. Te ser Kamalanagar tui agedi dekkun no degoj. Alu piyaj jengari bejon, exact ami thir. Gambling an Shillong-ot bo ekkan thir hara agede. Idu do sen hono ama idu hono se game an nei. Hintu sittun online-e post gurinei use goron. Se gambling ano agede office-ot ho, pode gade ho, table-ot boji boji number bejon. Seno agore sini discipline an ekkur ecche. Hengeri ecche? 1 crore henga jodi council-ot somon, prai 80 lakh tenga jan doi di bana game-ot. Ta siniyo hiju ecche. Senotte step an olode amar senne elode ai. Te lastly ei ward-to loi amar je sport-ot jen gora oye, e sendo amar jadotte bul, mane jado idu dol nei dege hine, se karone mane ami mane hi honde mam makke hille ai, ese nai. Te suno jeyede tomar pottom barot je nahi tumi 2018-ot ei AMSA group-o bana oye. Se pottom barot tumi gom ham bari, balokkani gom ham tomaro hoito monanot do ejei obol ama somajotte hi hi gom ham guriba. Hintu ecche je ami social media, nanan babodor social media ami dega oyede, se AMSA group-o ecche dinnot, mane 2025 ba ho, 26 ba ho, sot ejeyede nanan babodor group-ot balokkani mane hi hom sexuality, balokkani videos dega jeye. Te je initiative-an, mane hi hom udisso tuli tuloi tumi je 2018-ot tumi AMSA group-o baneyo. Se udissogan ikke do dega jatte, onno babodedi nijar sexuality video hi hi dega jar. Te se group-o ikkine tumi hi guribar so, se group-o direct guri tumi thum guribar sor na hi gom initiative judi no eje tumi thum guribar sor na, na siyen aro tumi oppose guri garai tumi continue guri jebar sor? Sen bele ama te bele discussion guri senior president. Ju ju bekkunore, sei loge reporter, edekko tomare yo hub huji. Jiyen question goror. Actually, ama siyen elo dol somajor group dokke guri elo. Ekdige solasoli pani, opor dige ami somajjegun cooperation ragei. Kintu recently ami jen dekke, amiyo dekke je ama WhatsApp group-o viral oye. Sibe do ama baniye manjo WhatsApp group noi. Ama group-o actually hack oye, WhatsApp group-o. Karon ama sibe tumi dele, se baniye sibe olode ama bansoniyo. Hintu sot tara jibe degeyon social media, sot agede Tilok Singh. Exactly ama group-o nang dinei manje amare senore copy gocchon, senotte ami sidur oye. Hintu amiyo senore condemn gurir. Mane senore amiyo grina gurir. Ami senotte gelle helli se WhatsApp group-o abolish gocche. Abolish gorana sotteyo ami hoi ekkani documentary degebatte fully ama administrator ekko guri age, ta adot te degebo, se jinissani ama iyot no elo. Amattun elode olode ami solasoli guri ecche se AMSA-bot onek duro dur sittun ama somajje agon, te tarayo solasoli olode hi belle ola hone hilloi bhat helo. Siniyo age. Ecche igune jal mara jan ba beng dora jan, siniyo dega oi. Ami picnic-ot gele siniyo dega oi. Te se, te je jokkani umilli holo je bank-o bebare, ecche rural bank-o bebare, ecche society bebare, hodokkani je gocche, bom marana bebare, siyen still elo. Te aro onek kiju mane information bar oi ama group, mane bojong noi. Hi information bar oi? Se information ani jemon ecche bile Kamalanagaror gom ham soler, pot ghat banadon, ei information aniyo bar oi. Bana bile pajalamiyo noi, gom hodayo pai ama group-ot. Actually, senotte jai hok, sibe jogon ikkunu bojong oye somajor, bap bei ma bono su harap oi jeye. Ama sibe gom nei oye. Ami se gom nei jinissan ami sibere abolish gurinei ami siyot ar attach no obong, ami noyo suyibong, amar intention-o nei ar. Karon ami ibet jidukko age, bagi hulile sen tara bebar. Ami senor responsible noi. Ibet ami 24 jon je ami listed boreyon solasoli gottotte, actual jinissan amar se 24 jonor olode hi hom ekka bej hojar ne na hobor no pem. Ami sapta ba ene senore ekkan enlist gora oi. Enjoyment. Hintu ecche idi chairman, president udok. Tar he ejette hatta ekko udibo. Sanye guri amar bhaggo harap. Okto guri siyot indi uni sport helana, chanda dena, senot ole pojje di ai. Hiyo guribo, ju ju. Obo ai. Te aro ekkan, mane mo monanot ekkan hoda ecche. Je tumi sport jokke nahi goccho, sot mane hi hom chanda word, chanda clearly tumi hoyode mane chanda word ol gecche, gecche guri mane hi hom adultery ikko word, chanda, seno tumi hobor po mone gorong. Te se hobor pei puyo tumi sen mane hi hom se chanda association word to tumi pele dibar no sene hette tumi duri rageyo. Te ba ho tumi ekkan video dega jeyede olode chanda noi sen chanda. Te chanda olode CHANDA. Te sen tumi sandagan sanda guri hobar seyo, jokkon tumi hette spelling an hette thige thage guri no tho, hi karone no tho tumi? Te logo budo dega jeye mile ekko, morot ekko. Iben ole public demand question hoi dongotte mui ekkan. Te public-ottun ami suni jeyede. Sen tumi claim goccho de sandagan sanda. Te claim goccho jogon, sandagan sanda guri claim goccho jogon, te logo but hette mile morot photo age. Sen do clearly dega jatte sanda noi sen. Seno bela ekka tumi explanation ekka di parle dol lagibo. Accha, je iben o belai ayo, logo bo aro sandagan. Te exact ami ei logo bo bajonik gocchede olode pittiminot jikkun jat agon, milebo no tole morotto, morotto no tole mileboyo no baje. Ibe ami se mane iyen sexual iye jangi pinne mile dono mane se dhoronor no de. Ami ibe mane gocchede olode peaceful. Mane dora docche gurinei, hojpana rot bodol gurinei ama mane hade jedong sen bappe. Te sanda je aro ekko word, ekko Changma dadi jindi thana sindi. Komala Nogor, KOMALO no oi do. Kamala Nogor. Te Boro Pansuri, Bara Pansuri. Bele eda nangan Jonok. Se dhoronor gurinei word-tun jindi thana sindi ai. Te iye sanda, ekko je sanda iyedi jeon jeye, senotte ami apology oye mane ami map makke. Sanda dijon amar somajot mane dol nei dege. Ek hittedi aro sanda. Hitte sanda olode ami jara iyot se dhoronor iye society ham guri, ei jabot bankor ham hi ham hotte bo, ami bekkune tenga poije tulo tuli gurinei sini ham guri, seno sanda. Te oito senotte sen jogon amar somajcho no maner, sanda di somajcho maner jogon, sanda di je ama ugure mane dibe association-e mane complain gocchon, senotte ibe fully ami nei ar sibe. Te lastly helle bekkun mui ekkan sot message guri orai noi. Group-ot ai sot ama tomar chronic chief-o yo elo. Te tar iye teyo dege para. Se poredi group-o hudu gelo. Bangi bitte mui sot iye gocchong. Iyot nole tumiyo nije se pariba. Ui dada holo para se sexual video ama iyot mane Tilok Singh ekko baneye, bana Banchani ekko baneye, ama sot hi eje, se group-ot hi eje, iyot goda bekkani details se pariba tumiyo. Te sanar poredi toma mujongot ba media mujongot hole do goda somajo idu hoi para. Te se poredi ibe ami direct bangi pelebong. Se pariba ekkene, ese nai. Thik age. Je tumi hoyo group-o, e AMSA nange group nanan babodor group bana oye. Te se AMSA association group-or nanan babodor bana onei. Te toma particularly e je nahi ke to statement ane hotte, toma group-ot hissu sexuality video hissu nei. Te sexuality video hissu nei, hintu dega jatte AMSA association ikko bana jeye jokkon, nanan monole nanan babodor group bana ok, jo tomare denounce gora jatte sen. Oi de, oi de. Te denounce gora jar jokkon sen tomar responsibility bujong mui, tumi se nanan babodor group bana oide AMSA nange, se sexuality video toma ugure puri pare guri sen tumi babi seyune no so. Accha, iye noi. Ami je group-o banebo na activities e jabo somajo idu ham gurir, exact mane se word-to oito dol pini. Onek manye mane iye gocchon, follow gocchon mone gorong ai. Enne AMSA gurinei se aro ekko logo ami peyei de group-ot ai. Sot ekka sorry, map goccho. Bechcheri guri age. Se dhoronor ama senotte ami goda ama mobile ani ejo mui no iye no gorong. Dege pari de ama ibot. Te oito se sexuality, sot do sexuality ajkal dinot olode onek por pagol group, XX group, hi hi group hulon. Ta ama group-o do je hono ekko group-ot hone hi eje no thik nei. Oi to ama group-o do solasoli se dhoronor se je video gun sigun practical ama video noi, huttun barotte senne buduyo ek dagi sidukkun manjor at do ami rage pure no ebong. Mane oi to senne sexually video jodi upload ole ai. Hintu basically olode funny iyeni plus aro ami hi activities ham guri se iyeni bej oi. Aro plus voice toice esaranar mane iye gora guri oi siyot ai. Te ama je group-o, je AMSA group-o ami je ama doge doge manje follow goron. Jodi ecchettun duri ami do ecche iyot toma mujungot ami se AMSA group-o eje mane map magir plus aro group-o yo no thebo, bangi pelebong. Aro jodi anyhow judo manje jodi goronde oi, judo manje jodi copy goronde oi, seno ami bagidar noi, jibe guribo siber bagidar obode. Karon Ibette amar somajcho jogon hoti or, somajcho mane dol nei or, senotte ami bek somajo idu ami map magitte. Thik age ai. Je tomar main and objective ami do ecche sobabot ami sunilong. Te tomar main and objective olode social service ikko dega jatte. 2018-ot jokke nahi tumi ei group-o establish goccho, jokke nahi areyo, set olode toma main and objective-o je ami suni gelong, bari gom gom, mane hi hom ham guri jeyo, para dega jar. Je gom gom ham guri jeyo, sen ei group-un je nahi majority ama public-une, ama jonogonune je nahi oppose gotton, se karonar tumi ecche apologize goror, tumi songsodonot jebar sor. Te as an social service homme ai, tumi je gom hom ham guri jeyo, senotte social service nange jo tomare nang gojei dim. Te as an social service tumiyo e Sanda Ward-to association-o tumi bojong penei ecche, tumi e group-o tumi direct demolish guribar sor. Te se demolish guribar sebar karonar nange tumi je e group-otte balokkani jinis hoti obar age, hette ama future generation je tumiyo jo buji paro, as an adult homme ai, as an amattun bej bor jon tumi, tumiyo degor ecche ama bobissodotte ama future generation ami hodok backward community homme ai, as an backward community amar right agede, amar responsibility de ami ama jattotte gom ham guri jedong ami, jatte jedok pare ami bojongani ami peli dibar sedong sen manujor, munissoro, ikko munissoro daitto, ikko community-r daitto. Jai hok, toma dugo hobor ba ho toma hi apologize goccho, se bela ami ecche sunni. Aro ekkan mottun question pijor gurim mui, je last time, tarikko mui mention no gurim. Last time 3 din song je ama Chakma Mahila Samiti guni toma ugure je FIR dunnoi, se belai ami tottun hoyekkani hoda pijor da guri sebong. Sot dega jeyede tumi tomare bile 3 din song, mane hi hom, wait gocchon ama Chakma Mahila Samiti guni. Te 3 din song wait guri garai bacche thei tui tumi hi karone tumi sudu se sobabot police station-ot tumi hette, hi karone tumi sot uposthit guri no paro sen ekkan bangi hoi di paribe ni? Accha, juju. Sen olode annye de. 6 tarik ami spot diyoi. Spot dena loge loge se ekkan flag banenei, se wattun nigilinei somajo idu jogon bojong oye. Hintu hi karone sot ami egottor oi no pari, sen ekkan agede olode. Mui idu homole DC hi honde e-roll, draft e-roll iyo publish guribatte ecche. Tar loi dega onar poredi mui sinye bille madan. Mor do haron office-o ham thai. Je hono mane mui sadharon ekko sagori bola oleyo onyo side-or mane onek somajo ham gorong. Somajo hamatte mui iye jeyong, Longthlai jeyong ekkan scooty loi. Se scooty-ano registration gore para dibe ye jeye. Te jeni do mui ekkana operation gocchong, plus aro gastric osuk, mui prai osuk ong. Te hi oye? Jar hiyong mui thik si. Te tarile 10ta 11ta somoyot te me police station-ottun me call gocchon. Bile Mohila Samiti ye tore ekkan FIR gocche gi toma AMSA-bo ugure. Tor bile police station-ot ja poribo. Te mui request gocchonge bile, "Sir, mui ei time-ot mui ei no parongor, mor ekka hi problem. Se karonottun mui ei no parongor, hitte je scooty-an loi ecchong, se scooty-an loi mui ei no parim, over tired oyong, thanda he pai. Ekko thanda somoy ecche." Te tarile olo, tarile oinei, tarile do benne hono gari no eje, gari no eje, bille madan te eje. Te bille madan full gari, te mo bebo te ecche goi scooty-an loi. Te mui hi gocchong? Te Central Mohila Samiti inform gocchong. Guri olai bile, "Madam, mui judi no ele mo manuchun ekjono no ejon, haron bekkune me demanded, mui president karone. Mui tara idu iyeno insurance dong, voice dong, aro plus phone diyo hoyong. So the immediate mo media arrange warrant baro guri dino puribo, mui Longthlai umuk jagat agong. Tumi judi sindittun phone di hode oi, mui thanat jem." Mui sannye guri tara hoyong, te homole bele paribe, tarile paribe. Te tarile ama OC sappoi hoda hoi ai, 2ta bile lak pabi ona office-ot. Te mui tarile sinye bille bille loge loge te mo gariyan doi mo somajje ba driver-e hoja jeyon. Te gelle redot mui lungongi, lungi lunga hille police station-ot. mane mui Mohila Samiti madam dagi da tara hi discussion gocchon, amiyo ama doge amar forest department-e dakke ami siyot jei. Ui time olode mor hi karone tui question gocchos, bo hi karone attend guri no paronggi, sen goda bujei dilung. Oi, oi. Te ecche to se thik age ai, to hodagan noi. Te gelle bar but je press release don Chakma Mahila Samiti gune je nahi toma ugure ei opposing condemnation letter ekkan press release gocchon. So tumi Chakma Mahila Samiti gune je nahi toma ugure condemn guri garai tomare je letter, press release guri don. So tumi aro tarelli ne homole sokkene tumi aro social media tumi ekkan explanation do. Se explanation bebar tumi directly tumi hi NGO guno ugure oppose goccho na tumi hi toma hodadi tumi duri rageyo? Hi karone tumi selokkene live-ot tumi hoi jeyo senekka bange hoide? Accha, siyen olode anye de. Umile ekbar honge o poinno. Mane ami chanda hodagan jindi thane sindi bo question otte. Te exactly oi to mo colleagues ekjone ai. Je mui je committee o president jon colleagues o. Te chanda watto di bujei di. Te mui olode se chanda iyegan mane ittur obo goi di ami babi no pari. Mane jadot eto hoti obo di ai. Hitte oi to mui ja president no aro mo brain-an do se hamani bekkani no gurir. Onek jone ama manuchchuneyo. Iyeno mane pada ano puriber gong. Enne ekko Changma dialogue agede exact se dhoronor. Amar ekkur bul oye siyen. Mane ami ijebe mane sittur udibo goi di siyen babi no pari de. Senotte ami senotte siyen jongo bul oye ami bul siger jer. Somajo idu. Thik age. Aro toma member-unottun hi hoda pijor? Ta aro ekko last point do. Okay. Te ecche ibe last point hom ejebe lamba or mone gorong. Me ekkan letter don to Rajiv Kumar Chakma, President AMSA, executive body including aide WhatsApp administrator bekkun iyot degem. Sei pariba. Iyot olode ama Mohila Samiti aro CMS or demand-an, sen ekka guri mui place gorongotte ai. Same jadon apology letter, sen bana jeyon, haron computer binne thanda dinot do. Te mor computer tomputer goronne, hakke anibekkoi. Ananar poredi tumi nije still tumi photo mari marai, tumi toma channel-ottun di di pariba, ek. Te Central Mohila Samiti aro Central NGO je ama ugure ami iben illegal, dol nei ham guri hine amare complain gocchon, se binimoye ami map magir. Te map magir jogon plus mui byaktigoto Rajiv Chakma president ijebe map magi dongor ba magongor. Te tara jen makkon, iyot makkon de olode ami sanda jodi by chance kicche gottong, ami do ei activities samani no gollungon, plus aro ekko tournament-ot participate o gocche oi. Te participate gotte do property hoyekkani jinis lage. Ek olode ei flag, tarare gojei dena, ami gojei dibatte ami raji age, senotte iyot iye gocche, thoyeye, tara je demand gocchon ai. Te hard over AMSA related material, jokkani material age ai, te iyot jersey agon noi, sorry, iyot do pen no. Jersey bo, indi number bo age, indi AMSA guri likke, sot pami ai. Ini ami hudu gojei dibong seno hakke Mohila Samiti President ba Vice President Jubi Madam bo ami discussion guribong. Te submission apology letter an ekka typing otte deri or, sorry. Te sot agreement to the respect the cease of action. Mane sot agreement gorana aro sign gorana ai. Sen details lekke legilo ami sot sign guribong. Iyot jidukkun ami 24 jon manuj agi. Ite se group-ot bile 200 manuj agon, 300 manuj, ami do sigun sin bujjon nei do. Honne honna somer, honne honna hi. Sidukkun do ami sign in guri guri na ebong jigun ama ugure case register guribatte mane nang oye, sigun ami sot agreement-ot sign guribong. Ecchettun duri mane ei dhoronor AMSA bo belai, AMSA bo noyo thebo de, bar bar hoi para ai. Te iyot tara jidokkani iyot demand gocchon, ecche bile ID card, ID card jonmo ene ID card nei. Jekuno spot dede mane sot lekkonde olode course manager-or. Te manager-o card-tan iyot nei, se genobo adot age. Manager-o card-tan amar olode manager sabe iyot age, te card-tan anni. Ine goda ami gojei dibong. Te aro lastly, bej lamba yor, property do amar sedokkani iyot nei, flag, siyen aro card-tani ai. Te sini gojei dena, hudu gojei dibong ami line guribong. Te aro ekbar goji goji hoi para je AMSA bo sanda uattoloi je ama Changma jador ginina gocche uat ami je sen bul bujinei lekke ba mistakenly solasolittun jindi odo sat. Senotte Mohila Samiti ar Central MCSU ar jidukkun Central YCA, NGO, all NGO, all intellectual person, all ma bon, all bab bei bonun idu AMSA torobottun mui bekkunottun bul sigar jang. Ei obattole je amar somajcho dol nei or, te dol nei obatte no jebong. Ami ekko humanity, amiyo manuj, amar mok agon, po agon, ji agon, iyenor jodi jadotte hamper ole iben haman gurinei lab nei, senotte ami jedokkani ei nange age, bekkani ami tomare ba demand je dhoronor age, se dhoronor goji dilong, se dhoronor guri ami apology don mane map magilong. Te begolaj Chakma Chronic noni, Chronicle, ei yebo media ore aro ekbar amare je jokkani ami bul oye, se buloni tumi je publish guri diba, senotte tomare ekkur benne manan hojpana rat bodol gurilung. Ju ju. Thik age ai. Oh, huji olong dangu Rajiv Chakma tun ecche ami balokkani hoito gom gom hoda sunilong ba ho tara hoda, tara dugo hoda ami ecche sunilong. Te mui lastly mui ekkan, aro ekkan hoda pijo guribar sem. Personally iben olode hodan olode je toma AMSA group-o do ecche demolish obar jar, obar jebo. Te tumi hi, je toma odicchogan ejo song main and objective je nahi tumi suno jeyede, 2018-ot tumi establish goccho toma e AMSA association-o. Te se belai tumi balokkani tomar main and objective gom gom ham society te hi gom gom ham guri jeba se hamani odicchogani toma monot ejo age, aja gorong. Te se belai tumi no association ejo hulibar sor na, hi guriba tumi bobissodot, sen ekkan hoi di gele dol lagibo. Jiyen ei establish-o hodagan hole, mane amar siyen olode just ekkan, hi hom, ekkan je hono ekkan gotte somoi suppose dhori lo establish do siyen tedo nei, ligi toyo nei, hissu nei. Just lega oye hinette. Ortade amar oi Changma hoda honde hola patal lege berai. Lekke legi thangochchon hi guri berai. Hintu se je service ho, je huno ho, ei group-o maddhome sanye no obo. Hitte hole ami ibet hobor peye je jinissan gurinei bojong oi, siyen pelei dena somajotte. Jiyen gom oi, siyen ragana. Jiyen bojong oi, siyen oide pap, jiyen gurinei gom oi, siyen oide punyo. Haje senotte amaro solasolittun idur oye jogon, amaro sotorko ona usit, o puribo, obatte ami ready oye. Senollai je amar president-e jedokkani hoda holo, ottade ecche je uddeccho ami ibet, ami dakke, iye, tomare dakke hombe ecchu, sen bari gom oye. Ta toile ami ekkan guri responsible hoda olode, onyo jon ei jidukko agi, ama nange je oye, igune judi golle do tara responsible, hintu bagi golle ami responsible noi. Ama nange judi goron, hoito aja guri noyo guribek, karon tarar hono noi. Te senotte ja oye oye, ja oye jiye, iddur porjonto iben olode tomar sidu assurance. Oh, boy, gom hoda hola. De obo. Jai hok, ecche ami ittur guri ama conversation ba ho ama introduce ba ho apologize gorana iyen ami thum guribar jebong. Se age amar dangu Rajiv Chakmattun aro hoi ekkani hoda ami sunibong. Tarpor ami e live show gan ami thum guri jebong. Ole topic sona nai. Mane e AMSA bo belai aro mane judo ekko jikkuno ye mane society huline ham guribe nahi ai. Mui exact mui society huline mui ham no gurim ar. Hitte no gurim? Ibe wattoloi mane amar ekka hamper oi jeyegoi. Senotte ek senne sori. Sori do bar bar hoi para oi jeyegoi. Hongor o. Te mui ham gotte somoi hintu je somajo ham gurim mui, mor sini dap, somajo ham guribar dap. E jabot agedi Central YCA do ham gocchong, onek branch-o se dhoronor ham guri guri ecchong. Plus aro bektigoto yo jitto pare mui somajjore ba je hono manjore help guribe sange bojonge mui aro manjor loi huccheyo no bajang. Te mui hocche bajele ekke umoro bejar. Se dhoronor manuj mui aide. mui jittur pare mane social work je gurim. Hintu anya group huline, association huline no gurim ar. Onyo manjo loge sumimbi sagor Central YCA age, tara judi me upojukto pan purebak. Ecche upojukto, onek mane amar NGO agon. Plus aro mui iben o guri parong. Village Farming Cooperative Society, mor ekko register gocche age, agede sibe, bohut bojor agottun dhurinei. Sot mui president agong, sudu chairman hondi ai. Sibe loi olode oito hamo gurim, golleyo senor hissu problem nei. Sot olode Ajoy Kumar Chakma MDC, vice president age. Se dhoronor gurinei sibe hintu apatoto sibe olode pending bade thoyonge ai. Te sittur sattei society-r bojong no oi para mui ei jinissan. Bar bar je bojong oye amar, se bojongan amare bekkune ama Changma jatto je ecchettun dhurinei mui kobul mane iye ai. Siger jangotte olode je wattoloi je hono event-oi jogon bojong oye, enne bojong ham ami guribatte no sebong ba plus noyo gurim ar bobissode ama manuchchune no guribek mui seno request gurim. Aro olode je demanded jini age, sini ami bekkani hudu dibong, concern guri aro ami sini dibong. Te hi holo president, ei AMSA president, iyeno request gorong, AMSA president, mui nei ar ecchettun dhurinei. Bekkunore hojpana rat bodolede juju. Thik age ar dangu, bari huji olong ecche, je amar polle elo, amar ex AMSA group ecchettun dhuri ei AMSA association-no demolish gurilong guri, tara, previous AMSA iyebottun ami ecche, mane hi hom pele dilak, okkore pele dilak guri ecche tara yo siger gelak. Tara bhulan, tara ecche jonogonottun khoma magon tarayo, map san. Te aja gorong tarayo ama society botte gom ham guri jebak guri. Iben olode bekkunor, bana not only individual person, bekkuno daitto. Ecche society bo upgradation onan olode bekkunor daitto. Sen ama bek jonogonuno monanit thona. Not only one person, bekkunor daitto iben. Ekko ekko guri bekkunor daitto ecche podgat ho. Jeguno jinis society botte hoti ona jinisani ami no guribong aja gorong. Te itto guri ami ama hodagan thum gurinei ami holong. Te ecche ikko, ami dega jatte ecche ikko debonge tara apology letter an. Tarik na? Mane 12 tarik na ecche? 12 tarik. Iyen olode apology letter an ami baneye. Te iyen olode black hagoj age noi. Iyen dile final plus indi ami tara all signature makkon do indi ami signature, indi signature dibonge ai. Te iyot apology letter an typing guri ora iye guri ora anyon noi. Te miyo sign dong. Te poredi indi ami ikko abar pada blank oye je tumiyo theba, ama jukkun agon, bekkune tara sign dine, iyen ami, iyot mui sign dong, indi sign dibak, denar poredi ami te tomare iyen gojei dibong, hagojjan gome guri sei pariba. Gojei dinar poredi tumi toma media iyettun iyen gora publish highlight guri dibatte muiyo request gurilung. Ecche dun duri mattor mui AMSA president nei ar. Hintu social activities jen somajot gom oi, se gom ham guri jem. Patturu turu bekkunore.